Коронавирус чирӗ алхасни экономика аталанӑвне пысӑк чӑрмав кӳрет. Ҫапах та региона ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене явӑҫтарасси, ҫӗнӗ производствӑсем хута ярасси малти вырӑнта. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре усӑ курмалли хатӗрсене кӑларакан завод ӗҫлесе кайӗ. Ҫӗнӗ предприятисем ҫӗкленни, паллах, регион аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрет. Ҫуртсем хӑпартнӑ ҫӗрте усӑ курмалли блоксем кӑларакан завод та экономикӑна вӑйлатма пулӑшӗ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма, халӑха ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме те майсем туса парӗ. Завод хӑпартасси еплерех шайра пулнине Олег Николаев хӑй куҫӗпе курчӗ. Ҫавӑн пекех кӑлтӑклӑ самантсене тӗрлӗ ведомство ертӳҫисемпе вырӑнта сӳтсе яврӗ. Ҫакӑн пек завод пирӗн Чӑваш Республикинче ҫитӗнни темиҫе япалана аталантарма май парать. Пӗрремӗш ку, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫӗнӗ завод, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫак ӗҫ вырӑнӗсем, паллах, укҫа-тенкӗ енчен те ҫынсене нумайрах ӗҫлеме, ӗҫлесе илме май парӗ. Иккӗмӗш, ҫӗнӗ майсемпе строительство ӗҫӗсене йӗркелесси. Куртӑмӑр ӗнтӗ ҫак заводра вот строительство чаҫӗсене пӗтӗмӗшле хатӗрлесе стройплощадкӑра стройка вӑхӑтне кӗскетме пулать пӗрремӗш, иккӗмӗш питӗ сахал тӑкаксӑр йӗркелеме пулать ӗҫсене. Инвестици проекчӗ пӗтӗмӗшле 693 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ завод ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлӗ. Малашне строительство валли кирлӗ хатӗрсене кунта туса кӑларса вырӑнта пуҫтарма меллӗрех пулӗ. Ҫакӑ вӑхӑта перекетлеме, ҫавӑн пекех строительство пыракан ҫӗрсене тирпейлӗрех усӑ курма май парӗ, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Хальлӗхе завод патне килекен ҫул-йӗр ҫукки ура хурать. Анчах та ҫитес вӑхӑтра кирлӗ документсем тӗрӗслев витӗр тухмалла, ун хыҫҫӑн ӗҫе пуҫӑнмалла.